بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахадо: «يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا», аьлла. Мунепикъаша аьлла хилла долу дешнаш хьахадо Дала Къуръан чохь, тхан керахь цхьаъ хиллехьарий, тхо кхузахь дойъур ма дацара аьлла долу цара дешнаш дарий. Ткъа иза цо вайна хӀун билгалдоккху, бусулба сага Дала яздинчунна реза хила везаш ву. Бусулба сага Дала динчунна реза хила везаш ву. Иштта хиллехьарий, ас иштта дийр дара, яра иштта хиллехь, яра иштта хир дара бохуш долу къамелаш дуй, гӀазкхийн маттахь «если» бохург ду-кх иза. Иза, и къамелаш, бусулба сага дан товш дац, я цунна дан мегаш дац. И къамел Дала Къуръан чохь мунафикъаш до аьлла хьахдина вайна. «الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا», аьлла-кх цара. Хьахбе и нах, цара олу, шайн вежарий Делан некъа тӀехь ара а бевлла джихӀад дечу хенахь, бусулба нах бохург ду-кх иза. Нахана гергахь бусулба ма буй мунафикъаш. Ара а бевлла, джихӀад дечу хенахь цара олу, шайн цӀахь Ӏийнехьарий, бойъур ма бацара уьш, я белла а хир ма бацара уьш аьлла, олу цара боху Дала Къуръан чохь. Ткъа цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجزن», аьлла. Хьайна пайдехь дерг леладелахь, боху Делан Элчано, хьайн пайдехь долчух дӀатаса лелахь, «واستعن بالله», Далла тӀе болх буьллуш хилалахь, «ولا تعجزن», тӀаккха гӀорасиза а ма хилалахь, боху Дала. ГӀорасиза ма хилалахь, дог дилли ма хилалахь, боху. «وإن أصابك شيء», цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хӀинца дуьйцуш дерг хьахдо. «وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت لكان كذا وكذا», ма алалахь, боху Делан Элчано. Хьайна цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, ас иштта динехьарий, иштта хир ма дара али ма алалахь, боху Делан Элчано. Иза ала мегаш дац. ХӀунда аьлча ахь иза аьлча, хьо Дала хьайна тӀеӀоттаделла долу хӀуманна хьо реза ца хилар гойтуш хӀума ду иза. «ولكن قل», амма ахь олийла, боху Делан Элчано, хьайна цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, я Дала хьайна цхьа хӀума тӀе нисдалийтича, я лазар тӀеӀоттаделча, я берах хьо ваьлча, масалан, я доьзалх хьо ваьлча, я хӀусамненах хьо ваьлча, я дех-ненах хьо ваьлча, муьлхха хӀума тӀеӀоттадалар ду-кх иза. «قدر الله وما شاء فعل», ала боху хьоьга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀан лаам, АллахӀ Дала кхел йина, цунна лаа лиъна хилла ду яра ала боху хьоьга. «فإن لو تفتح عمل الشيطان», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И «лав» бохуш долу дош дуй, иштта хиллехьарий бохург ду иза вай маттахь, гӀазкхийн маттахь «если» бохург ду иза, шайтӀан неӀ хьайоьллу хьуна цо боху. И иштта делхьарий бохуш долу хӀуманаш, или иштта динехьарий бохуш долу хӀуманаш, шайтӀан неӀ хьайоьллу хьуна бохург ду. ШайтӀан неӀ сен тӀе хьайоьллуш ю цо? ШайтӀан неӀ цо йоьллу хьуна, хьо Делан кхелах тешар хьокъехь. ХӀунда аьлча, вай ма-аллара, дика дерг хьуна тӀеӀоттаделлехь, вон дерг хьуна тӀеӀоттаделлахь, хьо Делах тешаш хила везаш ву, Делан кхелах тешаш хила везаш ву. Хьо цунах и ца тешар неӀ юй, и неӀ ю-кх иза. Хьо Делан кхелах ца тешар неӀ ю, ахьа ас иштта динехьарий, иштта хир дара бохуш долу къамелаш хьо дан волавелча. Цунах ша аслунгахьа иза хилла долу хӀума дуй, хьуна тӀеӀоттаделла долу хӀума дуй, хьо хьакхаделла долу хӀума дуй, цунах лаьцна ду иза. Хилла даьлла долу хӀума, Дала кхел йина, гӀоттийна хилла долу хӀума, цунах вай иза къобалдан дезаш ду, вай цунна реза хила дезаш ду, вай собаре хила дезаш ду, и Делан лаамций бен кху дуьнен тӀехь хӀумма а хуьлуш доций вайна хаа дезаш ду. И цунах, и ша хӀинца иштта хиллахьарий бохуш долу, и «если» бохуш долу дош дуй, иза масийтта тайпа леладан йиш йолуш ду адамо. ХӀинца вай дуьйцуш дерг иза дара, тӀаккха, масалан, ша хӀинца Дала гӀоттийна долу хьукм дуй, цунна реза воцуш ала йиш йолуш ду иза. Масалан, зудчо олу-кх, делахь, АллахӀ Дала шолгӀа йолу зуда магийна яцахьарий, ма дика хир дара, масалан. Я, масалан, муьлххачу хӀуманна хьакха йиш йолуш ду иза. ХӀинца иза Дала гӀоттийна долуш долу хьукман реза ца хилар цу тӀехь ала йиш йолуш ду. Иза а, вайна ма-хаъара, Делан хьукман дуьхьал валар ду. Делан хьукман дуьхьал валар ду, АллахӀ Дала гӀоттийна долу шарӀан реза ца хилар ду. Иза гуттар а кхераме ду. ТӀаккха, и, масалан, хӀинца тӀедоьжна долу хьуна, тӀеӀоттаделла долу хӀума дуй, цунна реза воцуш ала йиш йолуш ду, вай хӀинца хьахдинарг дара-кх иза. Со хӀинца ара ца ваьллахьарий, я со новкъа ца ваьллахьарий, ас авари йийр ма яцара, я со велла хир ма вацара, я со велча-м дийр дацара къамел. Сан зуда елла хир ма яцара, я сан да велла хир ма вацара бохуш долу къамел, и ю вай юьйцуш йолу неӀ, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехийнарг. ТӀаккха иза кхечу агӀор ала йиш йолуш ду. Масалан, аса, со цу хенахьа Египте дӀавахана хиллехьара, ас Ӏилма Ӏамийна хир ма дара, аьлла, хӀинца иштта ала йиш йолуш ду иза, как, типа, муха цхьа дика дерг лууш дуй, масалан, ала йиш йолуш ду иза. ТӀаккха иштта олучехь, масалан, Делан Элчано аьлла а ду иза, масалан, «لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما سقت الهدي», аьлла Делан Элчано. И ша и эмкалш Мединатера хьадалийна ца хиллехьара, ша кхечу агӀор дина хир дара хьаьж аьлла. Иза а дика дерг дан луучу хенахь ала йиш йолуш ду иза. Хьо цхьа тӀедогӀуш долу хӀума дуй, масалан, Ӏилма Ӏамо лууш ву хьо, масалан, я Ӏилма Ӏамадина хиллехьара, суна я хӀуманаш хууш хир ма дара, я ас со окху къа чу воьжна хир ма вацара аьлла, иштта долу хӀуманна тӀехь ала йиш йолуш ду иза. То есть тӀедогӀуш долу хӀуманна я дика хӀуманна тӀехь ала йиш йолуш ду. Я, масалан, со Делан Элчан заманехь хиллехь, ас цуьнца цхьаьна джихӀад дина хир ма дара. Масалан, иштта цхьа дика хӀума лууш ала йиш йолуш ду иза. Цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. ТӀаккха, я, масалан, масал далочу хенахь ала йиш йолуш ду иза. Ибн Ӏумарс аьлла-кх, масалан, цу нахана деши, Ухьуд санна деши цара хилча а, хиллехьара а, цара иза, цаьргара иза къобалдина хир ма дацара Дала аьлла. Иштта масал далочу хенахь ала йиш йолуш ду иза. Амма вай хӀинца Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцинарг а, Къуръан чохь хьахдина хилларг а вай хьахдира, иза Дала хьуна тӀеӀоттаделла долу хӀуманна хьо реза воцуш ахь иза алара, иза хьарам ду, иза мегаш дац. КхидӀа дерг вай дийцира, кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.